Picik Cimahi, bundo-bundo kanduang. Bundo kanduang dari Picik Cimahi, mamacikan kupiak ayam. Tadi dari Bandung Raya mungkin. Hah? Kalau kau macik kupiak ayam lah pulang ya. Ibu-ibu. Minta lagu banyak Cimahi nampak dengan saya. Ah, goyangan partamo dari ma? Capek. Apak Jinai baa? Manyo, DKI, Bekasi, Jakarta, Lombok, Bali. Solo, Jogja. Ah, tu ah, Perantau Padang. Kupang. Ayo. Ah, api ayam manyo? Tukang pacik api ayam, api ayam. Baik, tolong cek roti. Ah. Cepat. Dari tukang pangkua 200. Tukang balian bumi. Ayo, tukang padek bumi. Ah, ni 200. Pangkua disandang, nasi dijinjiang. Ah, tu. Ah, tu. Tukang pangkua 200. Manyo nan lain? Minta lawan. Dari tukang pangkua. Capek, capek. Dipa Jus, mano Dipa Jus? Ada. Tukang pangkua minta lawan ka DPC se-Indonesia. Se-Indonesia. Ayo. Dari Sabang sampai Merauke. 200. Kok ka barendang, ambiak lah laki. Dari Magelang 250. Magelang 250. IWS Magelang 250. Ah, ka ma lain? Ka ma lain? Minta lawan Jakarta, itu kan ada berapa anak? Hah? Jakarta tadi. Jakarta lah, minta lagu lah nampak tadi. DKI. DKI Jakarta. Ah, kepanjangan DKI, Mak Son. Hah? Ah, kepanjangan DKI, cubo artian, cubo. D, D, K, I. Ah, cubo artian, cubo. Dakek itiak, ah. Pokok dakek itiak lo, ah. Ada. Lu baco, cubo bacoan. DKI. DKI. Jakarta. Jakarta. Ya. Plat B. Ya. Minta lawan. Minta lawan. Ah, dari Magelang. Dari Magelang. Ah, iyo. Oke. Main dari lain. Bang, DKI di bawah. Coba, bang, coba, bang, DKI, DKI. Hah? DKI. DKI. Artinya. Artinya. Coba baca. Hah? DKI. DKI. Artinya. Artinya. Artinya Cipiti duduak dakek pati. Ah, iya. Magelang minta lawan. Coba Magelang minta lawan. Magelang cari lawan di sana. Hah? Ka Bali. Sabalik. Oh, Sabalik Indonesia. Sabalik. DPC kito perantau Sunda Mekah. Tukang pangkua 200. Ah, tu ah. Naik sajanjang 250 dari Magelang. Ayo. Ah, iyo. Ah, duo namo baru, Singgang tigo kan? Iyo, Singgang tigo. Ah, tu ah. Ah. Sia? Cimahi. Cimahi 300. Cimahi 300. Ada. Tukang pangkua 200. Ada. Magelang 250. Batua. Ah, tu. Lombok. Magelang 350. Ah, tu jaleh tu, tigo-tigo. Bahaso Jawa 350. Hah? Bahaso Jawa 350 juo. Ah, bahaso Jawa. Ya, 350. Itu urang Jawa ni pandai ni. Hah? Tapi lamo Jawa lu nak? Hah? Lamo Jawa lu. Eh, lamo di Jawa, ambo baru jo urang awak aja. Lahia Jawa lu nak? Hah? Lahia Jawa. Iyo, Jawa Sumatera. Ah, iyo, iyo. Magelang 350 minta lawan ka Jakarta. Ah, ka Bekasi. Manyo? Ka Jogja, Magelang minta lawan ka Jogja. Apa? Ah. 350. Magelang cari lawan ka Jogja. Ah, lawan untuak pambangun nagari kito. Ah, iyo. Ah, itu. Naiak 400 dari Cimahi 400. Cimahi 400. Iyo. Dari Cimahi 400. Cimahi 400. Magelang masuak Gunuang Marapi. Masuak Gunuang Marapi. Iyo, 350. 350, ah. Iyo, cako tukang pangkua 200. Iyo. Tukang pangkua 200. Tukang pangkua 200. Magelang 350. Ah. Cimahi. Ah, Cimahi 400. 400. Ah. Bara? 450 Magelang. Hidup Magelang, 450. Ah, Cimahi. Tukang pangkua 200 juo, Bu. 200 juo, Bu. Ah, tu. Yo. Ah, Cimahi 400. Ah, Cimahi 400. Ah, tu. Tukang pangkua lagi kaus ciek ko nak. Ah? Tukang pangkua lagi kaus ciek ko. Lagi kaus ciek. Ayo, di mah. Alah, tu mah. Kue ko nak lagi nak. Iyo. Iyo. Kenapa itu ke sawah deh? Magelang tadi bara? Oh, Magelang 450. Ah, Magelang 450. Cimahi 400. Cimahi 400. Tukang elo pangkua 200. 200 itu bisa. Tukang elo baru perai. Ah, perai. Ah, di sana banyak lain lai. Banyak suaronyo. Sudah tu barendang wak lai. Iya. Eh, tu ah. Barendang putuih bauleh wak lai bako. Aku induak-induak lah banyak pulang lah, masa lah patah semangat kalau ndak ado induak-induak. Ah, malenggang, malenggang aja, malenggang. Mak Lenggang. Oh, Mak Lenggang. Oh, mantan kue tu. Mantan kue, Mak Lenggang. Calon istriku. Makasih, Mak Lenggang. Lah tibo kue dalam kotak. Kuenyo pakai gulo. Kalau ka iko Mak Lenggang ka induak anak. Magelang 450. Tegal 500. Tegal 500. Betul. Inyong. Iya, Nyong. Inyong. Nyong. Inyong cara apa-apa baik. Ah, 500 Inyong. Ah, iya. Inyong 500. Tegal, Inyong 500. Cimahi 400. Cimahi. 400. Magelang. Magelang 450. Tukang pangkua ka sawah. Ka sawah. Ah, iya. Ah, tu. Tukang pangkua ka sawah. Dah bali baju dah. Tukang baruak, melo baruak. Api ayam ka tangahan, sia ka pacian, Cimahi, Cimahi, Cimahi. Batu api ayam tukang pacian dak tu, ha, dak semangat dah. Iya. Bu, tolong lah, Bu. Nah, biar panitia macian. Ada jantan kore lu macian, Pak. Ai. Itu dia. Iyalah. Ah, oh. Tegal 500, Magelang 450. Ah, tu Cimahi 400. Cimahi 400. Tukang pangkua ka sawah bisuak pagi. Ka sawah manyandang pangkua. Manyandang pangkua. Ah, iya. Mana suaranya yang lain? Nyo katigo-tigonyo, Pak. Iya. Ciek. Ciek, duo, tigo. Ah, ciek, duo, tigo. Ciek, duo, tigo. Ah, iya. 400. 400 dari. Ah, tu 50 dari Magelang dah, ya? Ah, tukang pacik kue baganti. Ah, tu. Bisa ganti, ya? Indak ado pakai sumui ko dah. Magelang, 150, saya suruh ganti. Ah, indak basumui dah. Nak pakai jilbab, baso awak, eh. 500, Putra Kencana. 500, Putra Kencana. Magelang 500. Magelang. Tegal 500 jadi? Iya. Limo satangah. Ah, limo satangah, limo satangah. Ah. Limo satangah, Putra Kencana. Putra Kencana. Ah, iya. Cimahi masih? Putra Kencana limo satangah. Tegal 500. Iya. Magelang 450. Ah, Cimahi selamat tinggal ya. Cimahi naik kanapa bisuak pagi. Naik kanapa bisuak pagi. Ah, iya. Titi. Cimahi barangkek baliak capek. Ah, tu ah. Iya. Mana yang lain? Mana yang lain? Putra Kencana Cimahi. Hah? Tukang pacik singgang tukang. Capek lah, Bu. Inyan basunguik. 500 Putra Kencana. Ah, eh, bah. Kita sama aja, ya. Maksud kan ndak sunguik, ya. Ah, iya, maksud salah, betul, betul, kira. Putra Kencana 550, ah. Deh. Magelang 500. Ah, kalau ibu, ah. Putra Kencana Cimahi 550, ah. Ah, Putra Kencana Cimahi. 500. 550, ah. Tegal. Tegal, 500. 500. Magelang. Magelang. 450, ah. 450, ah. Ah, iya. Masam lupo. Cimahi. Bisuak pagi naik pesawat. Bisuak pagi naik pesawat, ah, naik pesawat. Ah, iya. Mana lain? Mana lain? Maso Nawi mah kok. Ah, iya. Ah, tu lah.